Shalom, povu Maromak nian, obrigadu barak. Ohin ita-nia internet ladún kontribui, maibé ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba orientasaun tolu. Ita nu'udar kristaun, ita foti desizaun iha ita-nia moris tomak, desizaun ne'ebé ke lori rezultadu ne'ebé ke di'ak, i desizaun ne'ebé ke lori rezultadu ne'ebé ke negativu. Entaun, ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak ko'alia kona-ba orientasaun tolu, hodi ita bele foti desizaun ne'ebé ke loos ba ita-nia moris. Konta istória ida kona-ba joven na'in-rua, sira na'in-rua feto ho mane, sira na'in-rua hadomi malu. I sira foti desizaun hodi kaben. Sira halo sira-nia festa, sira kaben, liu tiha fulan ida, fulan rua, fulan tolu, mais ou menus fulan neen, mosu krize boot iha sira-nia distritu. Entaun, mane nia hatete ba ninia doben, nia dehan: "Doben, ha'u presiza buka servisu. Iha ne'e, iha ita-nia suku, iha ne'e agora susar uitoan. Ha'u hakarak hatete ba ó, ha'u sei bá distritu seluk, maibé ó promete hein ha'u?" Feto ne'ebá, ne'ebé hadomi tebes ninia doben, dehan: "Pasti, ha'u promete hein ó." Entaun, mane nia sai husi ne'ebá hodi buka servisu. Nia la'o kuaze loron 20. La'o tun sa'e to'o hetan servisu. Dook husi ninia uma fatin. I wainhira nia hetan servisu, nia haree ema ida ne'ebé ke hamta'uk ba Maromak. Entaun nia dehan: "Señór, señór patraun, ha'u foin kaben, foin fulan neen. I ha'u-nia suku iha ne'ebá situasaun ladún. I ha'u mai buka servisu. Ita-boot iha servisu mai ha'u?" I patraun ne'ebá dehan: "Mai lai, ha'u iha servisu ba ó." Entaun sira komesa ko'alia, entaun joven ne'ebá dehan hanesan ne'e: "Patraun, ha'u hakarak servisu ba ita-boot. Ha'u la hatene tempu hira, maibé ha'u husu ba ita-boot, lalika selu ha'u, rai ha'u-nia osan. To'o tempu ne'ebé ke ha'u sei determina hodi ha'u bá fali ha'u-nia família." Patraun konkorda, patraun ne'ebá ema ida kristaun, hamta'uk ba Maromak. Joven ne'ebá, nia komesa servisu. Nia servisu tinan ida, tinan rua, tinan tolu, tinan lima, tinan 10, tinan 20. Durante tinan 20 nia servisu ba patraun, patraun gosta nia, nia badinas loos. To'o agora joven ida-ne'e maka ladún joven ona, nia foti desizaun, nia hasoru patraun, nia dehan: "Patraun, ha'u tenke fila fali ba ha'u-nia uma. Pasti ha'u-nia feen hein ha'u." Maibé patraun ko'alia ba nia: "Joven, ita koñese ha'u, ita hatene ha'u-nia testemuñu, ha'u ema ida ne'ebé ke ha'u fiar ba Maromak, ha'u iha buat ruma hodi hatete ba ita-boot. Ita-boot maka tenke hili. Ita-boot hakarak orientasaun tolu, ou ita-boot hakarak ita-nia osan durante tempu ne'ebé ke ita-boot servisu ho ha'u?" Uau! Com certeza, ha'u no ita, ita foti desizaun kedas hodi dehan: "Ha'u hakarak ha'u-nia osan." Só ke joven ne'ebá, ne'ebé ha'u dehan ladún joven ona, nia koñese ema ne'ebá, profeta Maromak nian, ema ida ne'ebé ke fiar duni iha Maromak. Entaun ema ne'ebá nia dehan: "Señór patraun, ha'u bele halo orasaun, ha'u bele ko'alia ho Maromak?" Entaun ema ne'ebá ko'alia dehan: "Bá, bá ó-nia kuartu i halo orasaun." Liu tiha loron ida, loron rua, nia fila fali, nia dehan: "Patraun, ha'u lakohi osan. Osan importante. Ha'u presiza osan, maibé ha'u koñese ita-boot. Ita-boot ema ida ne'ebé ke hamta'uk ba Maromak, nune'e ha'u hili orientasaun tolu." Entaun patraun dehan: "Orientasaun primeiru ne'ebé ke ha'u sei fó sai ba ó. Durante ó-nia moris tomak, keta tesi dalan." Kedua orientasaun ne'ebé patraun fó sai ba ema ne'ebá: "Durante ó-nia moris tomak, keta hafuhu ba buat ne'ebé aat." Orientasaun tolu, orientasaun ketiga: "Durante ó-nia moris tomak, keta foti desizaun ho hirus, ho ódiu. Entaun, ema ne'ebá nia simu orientasaun sira-ne'e katak keta tesi dalan durante nia moris tomak, keta hafuhu ba buat ne'ebé ke aat, i keta foti desizaun iha tempu ne'ebé ke hirus, ódiu. Entaun, ema dehan, patraun, obrigadu barak. I patraun ko'alia, ok, hein lai, ha'u hakarak fó ba ó paun fuan tolu. Paun fuan rua ne'e, ita sei han iha dalan, wainhira ita la'o tun sa'e, to'o, ita to'o ita-nia uma, i paun ida-ne'e, ita sei han hamutuk ho ó-nia família. Joven la'o, oras 1, oras 5, to'o nia hasoru ema ida. Ne'ebé husu, maun, ita-boot atu bá ne'ebé? I nia dehan, ha'u bá fali ha'u-nia uma. Ó maun, ita-boot servisu ho patraun ne'ebá kleur? Sin, ha'u servisu ne'ebá kleur. Maibé agora ha'u-nia tempu hotu ona. Ha'u tenke fila fali ba ha'u-nia família. Maun, keta liu husi ne'e, tesi dalan ida-ne'e. Dalan ida-ne'e maka di'ak. Dalan ida-ne'e, se ita-boot tesi dalan ida-ne'e, la to'o loron 10 ita-boot sei to'o iha ita-boot nia uma. Liu husi dalan ida-ne'e, mais ou menus loron 20. Se nia tesi dalan, mais ou menus loron 10 hanesan ne'e. Entaun nia dehan, ok, maun, obrigadu barak. Entaun nia sai, nia tesi dalan. Wainhira nia komesa la'o mais ou menus 10, 15 minutos, 30 minutos, nia hanoin orientasaun ne'ebé ke primeiru, ne'ebé patraun fó sai ba nia. Durante ó-nia moris tomak keta tesi dalan. Ita kristaun, ita gosta buat ne'ebé ke fasil. Ita hakarak buat ne'ebé ke lalais. I dala ruma ita hasoru difikuldades ruma, i ita halo orasaun ba Maromak, ita husu bênçãos ba Na'i Maromak, i parese ke Na'i Maromak la hatán ita-nia orasaun. Parese ke ita mesak, ita husu ba Jesus, Jesus, fó milagre ida lai. Maibé milagre la mosu mai. Entaun ita-nia fiar sente fraku, namlaik, i ita komesa tesi dalan. Ita komesa buka buat ne'ebé ke Na'i Maromak kondena, ke Na'i Maromak la fó apoiu. João kapítulu 14, versíkulu 6, Bíblia dehan, Jesus maka dalan, Jesus maka lia-loos. Provérbios kapítulu 4, versíkulu 14, Bíblia dehan katak para ita labele tama iha dalan ímpiu sira-nian. Ho nune'e, ha'u-nia belun, ha'u-nia maun-alin sira. Difikuldades ne'ebé ke ita hasoru, problemas ne'ebé ke ita hasoru, anin boot ne'ebé mosu mai hodi dere ita-nia odamatan, keta tesi dalan. Jesus maka dalan, Jesus maka lia-loos, Jesus maka moris. Iha Kisah Para Rasul kapítulu 4, versíkulu 12, Bíblia dehan, la iha ema seluk maka fó salvasaun. Na'i Jesus mesak de'it. Jesus mesak de'it. Entaun, primeira orientasaun ba ita-nia moris katak keta tesi dalan. Joven hanoin hetan orientasaun ida-ne'e, entaun nia fila fali mai hodi tuir dalan ne'ebé ke loos. I liu tiha loron balu, nia rona katak iha dalan ida sorin ne'ebá, dalan ne'ebé ke nia tesi, iha ema barak ne'ebé ke hakarak asalta nia. Tanba sira hanoin katak ema ida-ne'e nia iha osan barak. Haree to'ok, Maromak livra nia husi atentadu, husi asaltu iha ne'ebá. Entaun nia komesa la'o, la'o, loron ida, loron rua, la'o, tun sa'e, to'o nia sente kole, nia haree hanesan guest house ida. Nia haree hanesan ema aluga kuartu. Entaun nia dehan, oi, ha'u sei para lai iha ne'e tanba ha'u kole. Entaun nia tama iha kuartu ne'ebá, nia ko'alia ho ema ne'ebá, nia dehan, señór, ha'u osan la iha, ema dehan, la buat ida maun, bele toba lai kalan ida, la buat ida, kalan ida, mai ha'u ne'e, entaun nia toba. Konta istória katak mais ou menus jam 12 kalan, nia rona katak ema hakilar. Nia rona katak ema hakilar, i hakilar maka'as. I wainhira nia hakilar, ema, nia rona katak ema hakilar maka'as, konta istória katak nia bá iha ne'ebá, loke odamatan neineik atu hafuhu, atu haree saida maka akontese iha liur. Wainhira nia atu loke odamatan, nia rona orientasaun ne'ebé ke kedua: keta hafuhu ba buat ne'ebé aat. Uau! Ida-ne'e kapás tebes tanba ita nu'udar ema, ita kuriozu, ita gosta hatene saida maka akontese ho viziñu, saida maka akontese ho sira ne'ebá. Dala ruma ita interrompe, ita hakarak ajuda ema nia problema. Ita presiza kuidadu ba ida-ne'e. Ita presiza atensaun ba ida-ne'e. Ita presiza hati-hati ho ida-ne'e. Tanba istória konta ema ne'ebá, nia bá hafuhu hodi hatene saida maka akontese iha ne'ebá. Iha Provérbios kapítulu 14, versíkulu 12, Bíblia dehan katak iha dalan ne'ebé ke ita imajina maka di'ak, maibé ninia rohan maka mate. Entaun, maun-alin doben sira, ita presiza kuidadu. Ita interrompe iha ne'ebé? Ita bá ajuda sé? Ita bá tulun sé? Ita presiza kuidadu ba ida-ne'e. Ha'u la'ós hanorin katak para ita tuur de'it i hein, não, ha'u la'ós hanorin hanesan ne'e. Maibé ha'u hakarak hanorin katak para ita labele hafuhu ba buat ne'ebé ke aat. Ita presiza atensaun ba ida-ne'e. Wainhira nia taka odamatan iha ne'ebá, nia lakohi, tanba nia hanoin orientasaun kedua, nia bá toba. Dadeer-saan wainhira nia hadeer, nia haree ema barak mate iha guest house ne'ebá. Polísia bá to'o iha ne'ebá. I derrepente, patraun ne'ebé guest house ne'ebá, nia husu: "Ita-boot la rona barullu horikalan?" I nia dehan: "Ha'u rona." "Maibé ita-boot la sai, ita-boot mesak de'it maka moris ida-ne'e. Tanba horikalan espíritu aat tama iha ha'u, i ha'u foti ha'u-nia katana, i ha'u oho ema ne'ebé ke mai hasoru ha'u." Haree to'ok, Maromak fó livramentu ba nia, tanba nia hanoin orientasaun kedua. Entaun, maun-alin sira, ita presiza kuidadu. Hanesan ohin ha'u dehan iha Provérbios kapítulu 14, versíkulu 12. Bíblia dehan katak iha dalan ne'ebé ke ita imajina maka di'ak, maibé afinál ninia rohan maka mate. Wainhira nia sai husi ne'ebá, nia komesa la'o, la'o, la'o. Nia han paun fuan rua ne'ebé ke patraun fó ba nia hodi nia han iha dalan. I nia agora komesa la'o, la'o, besik ona ninia uma. Konta istória katak nia komesa haree nia uma husi dook. I wainhira nia husi dook, nia sente hanesan gostu ninia feen ne'ebé halo kafé. Nia imajina katak nia feen halo kafé, tanba nia to'o iha ne'ebá dadeer-saan. Só ke wainhira nia komesa la'o besik uma ne'ebá, nia haree ninia feen ne'ebé uluk joven, ho fuuk mutin balu, i ne'ebé hanesan hamaus mane ida. Hanesan nia kous mane ida. Entaun, ema ida-ne'e nia sente hirus. I nia komesa ko'alia ba ninia an rasik: "Feto ne'ebá, feto ne'ebá ne'e la di'ak. Feto ne'ebá nia promete ha'u, hodi hein ha'u, afinál agora nia ho mane seluk. Ah, ha'u sei oho nia." I nia atu foti ninia tudik hodi oho feto ne'ebá, no mane ne'ebé hamutuk ho nia. Wainhira nia atu halai, tanba sira ne'ebá la haree mane ida-ne'e. Wainhira nia atu halai ba ne'ebá, nia hanoin ba orientasaun ketiga. Keta foti desizaun ho hirus no ódiu. Ida-ne'e iha ema barak. Ha'u bele hatete ba imi, iha ema barak ne'ebé halo sala, I tanba ninia konsekuénsia ne'ebé ke nia foti desizaun ho ulun ou ho raan manas, to'o agora nia iha kastigu laran. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia mai iha ita, iha Tiago, kapítulu 1, versíkulu 19, hodi ita iha kuidadu. Tenke prontu hodi rona. Tenke kuidadu hodi haree didi'ak, hodi ko'alia, para ita labele hirus, para ita labele halo ema nia fuan kanek. Bíblia dehan katak ita tenke kuidadu. Ema hotu, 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 ema hotu tenke prontu. Prontu atu rona. I kuidadu, pasiénsia, para ita labele hatudu hirus. Ita tenke kontrola ita-nia hirus. Eclesiastes, ou Pengkhotbah, kapítulu 7, versíkulu 9, Bíblia dehan katak ita labele fó fatin ba hirus hodi hela iha ita-nia ulun loron tomak. Ita tenke kontrola ita-nia an. Ne'e fuan Espíritu nian, Gálatas kapítulu 5, versíkulu 52, konta kona-ba fuan Espíritu Santu nian, iha versíkulu ida-ne'ebá dehan katak para ita iha autokontrole. Kontrola ita-nia an. Entaun, wainhira nia atu halai, atu oho sira, nia hanoin ba konsellu ketiga ne'ebé patraun fó. Keta foti desizaun ho hirus no ódiu. Wainhira nia hanoin hetan orientasaun ida-ne'e, nia para, nia buka hodi kontrola ninia an, i nia toba iha ne'ebá. Iha fatin ne'ebé ke ninia feen ho mane ne'ebá labele haree nia. Entaun, nia toba. Nia toba oras tolu hanesan ne'e, nia hadeer, ulun malirin ona, entaun nia dehan ba ninia an: Agora ha'u bá hasoru ha'u-nia feen, i ha'u sei hatete ba nia katak durante loron ou durante tinan 20 ne'ebé ke ha'u servisu iha distritu seluk, ha'u nunka trai ha'u-nia doben, ha'u nunka trai nia. Ha'u sei hatete ba nia. Entaun nia sai ne'ebá, wainhira nia to'o ne'ebá, nia haree katak ninia feen iha ne'ebá, nia dere odamatan, i wainhira nia dere odamatan, ninia feen loke odamatan, i ninia feen halai hodi hakuak nia. I wainhira ninia feen mai hakuak nia, nia dudu nia. Nia hatete hanesan ne'e: Ha'u durante tinan 20, ha'u hein ó, ha'u fiél ba ó. I ha'u mai iha ne'e ohin dadeer hodi mai hasoru ó, i ha'u haree ó iha mane seluk. Ha'u haree ó hamalus mane seluk. Ha'u haree ó hakuak mane seluk. Ha'u sente hirus. Maibé tanba ha'u-nia patraun ema ida ne'ebé ke fiar ba Maromak, ema ida ne'ebé ke hamta'uk ba Maromak, nia fó orientasaun. Entaun nia komesa fó sai, fó orientasaun, i agora ha'u hakarak hatete ba ó, maka ó halo hanesan ne'e ho ha'u, la buat ida, ha'u hakarak hatete. Derrepente mosu mane. I wainhira mane mosu mai, feto ne'ebá dehan hanesan ne'e: Para lai. Keta ko'alia. Mane ne'ebé ke ohin ó haree maka mane ida-ne'e. Mane ida-ne'e ó-nia oan. Wainhira ó sai husi ne'e, ha'u isin-rua, feto ne'ebá nia konta. Ha'u isin-rua fulan rua. Mane ida-ne'e ó-nia oan. Entaun, wainhira feto ne'ebá nia konta istória ida-ne'e kona-ba ninia oan ba ninia katuas, sira na'in-tolu hakuak malu. I nia agradese ba Maromak tanba nia la foti desizaun ho hirus no ódiu. Uau, ne'e luar biasa. Ita haree ema barak ne'e hetan todan tanba la konsege kontrola ninia an. Entaun, feto ne'ebá bolu dehan: Doben, mai lai. Mai lai, ha'u-nia oan, mai lai, ha'u-nia apá maka ne'e. Entaun, sira na'in-rua hakuak malu, i sira na'in-tolu tama iha uma laran, i nia dehan: Doben, ha'u servisu durante tinan 20 ba katuas ne'ebá. I katuas ne'ebá haruka ha'u, ha'u hili orientasaun tolu ou osan. Tanba ema ne'ebá hamta'uk ba Maromak, i ha'u hili orientasaun tolu. Patraun fó mai ha'u fuan tolu, paun fuan tolu, hodi ha'u han iha dalan. Ida hodi han hamutuk ho imi. Rua ha'u han tiha ona hela de'it ida-ne'e. Entaun, nia dehan, oke, loos ona, la buat ida, Maromak hamutuk ho ita, nia bá prepara kafé, i sira tau paun iha meza leten ne'ebá, i katuas ne'ebá halo orasaun. Maromak, obrigadu, ida-ne'e, bensaun ne'ebé ke Ita-Boot fó mai ha'u, hodi Jesus nia naran. Entaun, wainhira sira komesa ko'a paun ne'ebé ke patraun fó, osan durante tinan 20 iha paun laran. Wah, furak tebes. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Keta teste dalan durante ita-nia moris tomak. Keta hafuhu ba buat ne'ebé ke aat. Keta foti desizaun ho hirus, ho ódiu. Istória ida-ne'e hanesan istória ida ne'ebé ke simples para ha'u konta ba imi. Para ita, mezmu iha situasaun saida de'it, ita presiza fiar katak Na'i Maromak maka responsavel ba ita-nia moris. Na'i Jesus maka ita-nia Salvadór. I wainhira ita sente vontade hodi para, Espíritu Santu sei kous ó hodi dehan: Oan doben, keta para. Metin iha Jesus, metin iha Nia, to'o ita-nia moris remata. Maromak fó bensaun.